قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн насигьатыбыз болажакъ, иншааллагьу рагьман, Миъраж гечени гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала Миъраж гечени гьакъындан токъташдыра туруп айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Алай Аллагьдыр, Аллагьу Таала гьар бир капирлер сыфатлайгъан сыфатдан Аллагьу Таала тазадыр, оьр болду деп айта олай сыфатлардан. Оьзю де олай Аллагьдыр, оьзюню къулун юрютген Каъба, Маккадан Иерусалим межитге, Акъса межитге юрютген. Оьзю де олай Аллагьдыр, Акъса межитни дёрт де ягъын арив яшыллыкълар булан берекетлендирген. Оьзю де олай Аллагьдыр, оьзюню къулун юрютген, гёрсетмек учун оьзюню аятларын, аламатларын Акъса межитге. Аллагь олай Аллагьдыр, оьзю де бар затны да эшитеген, бар затны гёреген деп айтып, Аллагьу Таала Къуранына шулай токъташдыра. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа элчилик де берилип, динни етишдирмеге деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гиришген заманда капирлер инкар этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелмеклигин инкар эте туруп, бусурманланы инжите туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир 70-ге тайпа адамны Эфиопиягъа йиберди деп айта, халкъны инжитеген саялгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны элчилигин къабул этмей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бек пашман болуп турагъан йыл эди деп айта о йыл. Шо пашманлыкъны уьстюне дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны атасыны агъасы гечинип, Абу Талип де, ва ону уьягьлюсю де, Хадижатул Кубра да гечинип, шо йылгъа пашман йыл деп айтды деп айта. Аллагьу Таала бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны пашманлыгъын тайдырмакъ учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьзюню янына барып чакъырды дей. Бу гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان لما كان ليلة الإسراء بي وأنا بمكة بين النوم واليقظة جاءني جبرائيل فقال: يا رسول الله، يا محمد، قم. فقمت فإذا جبرائيل ومعه ميكائيل. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: мен Маккада эдим деп айта. Юхуну да, айыкъмакъны да арасында эдим деп айта. Ай, къалгъып тура эдим деп айта. Магъа Жабраил малайик гелип айтды дей: гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, тур деп айтды дей. Мен турдум дей. О Жабраил малайик булан бирче бир дагъы Микаил малайик де бар эди деп айта. Жабраил малайик Микаил малайикге де къарап айтды дей: бар, бир легенни алып гел, земзем сув булан. Бу пайхаммарны юрегин жувайыкъ деп айтды дей. Ярып муну юрегин жувайыкъ деп айтды дей. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: мени юрегим ярма да ярып чыгъарып, уьч керен жувду деп айта шо ерде замзам сув булан. Юрегим жувма да жувуп, къайтып ерине салды деп айта. Салма да салып, сонг Жабраил малайик мени къолумдан да тутуп, шу замзам сув чыгъагъан ерге багъып алып юрюдю деп айта. Замзам сув чыгъагъан ерге де алып барып, магъа айтды дей: намаз жувун деп айтды. Мен намаз жувундум дей. Намаз жувунуп битген сонг, магъа айтды дей: юр, Мугьаммад, деп айтды дей, саллаллагьу алайгьи васаллам. Мен айтдым дей: къайда барабыз деп айтып, о заманда Жабраил малайик айтды дей: قال: إلى ربك ورب كل شيء. Сени Есинге барабыз, Аллагьу Таала сени чакъыра къонакълай деп айтды дей. Бар да аламны, бар затны яратгъан Есинги къырыйына барабыз деп айтды дей. فأخذ بيدي وأخرجني من المسجد. Мени къолумдан да тутуп, межитден чыкъдыкъ деп айта. Межитден чыкъгъан заманда бир гьайван бар эди деп айта. Ай, буракъ бар эди деп айта алдымда. Оьзю буса эшекден бийик, атдан алаша жан эди деп айта. Оьзюню де яякълары адамны яякъларына ошай эди деп айта. Оьзюню къуйругъу да тюени къуйругъуна ошай эди дей. Оьзюню елкеси буса атны елкесине ошай эди деп айта. Дагъы да бу буракъны аякълары, алдагъы аякълары тюени аякъларына ошай эди деген. Артдагъы аякълары буса сыйырны аякъларына ошай эди деп айта. Оьзюню де аркъасы акъ жемчукдан этилинген эди. Оьзюню уьстюнде де, уьстюнде минеген, женнетден алып гелген юген, минеген заты да бар эди деп айта уьстюнде. Оьзюню де артдагъы тизлеринден табалакъ къанатлары да бар эди деп айта. Гьар оьзюню бир басагъан абаты гёз гёреген чакъы ерге багъып бир абатын ала эди деп айта. О заманда ثم سار معهم جاء فقال انزل. Жабрайыл малайик булан бирче мен, Пайхаммар, Жабрайыл малайик магъа айтды дей, мин буракъгъа багъып деп айтды. Буракъгъа миндик дей, буракъгъа минип, экибиз де гетдик деп айта. Бир аз заман да къалмай, Жабрайыл малайик: «Тюш, намаз къыл», — деп айтды дей магъа. Мен тюшюп намаз къылдым дей. Намаз къылып битген заманда Жабрайыл малайик магъа айтды дей: «Билемисен сен не ерде намаз къылдынг?» — деп айтды. Мен айтдым дей: «Билмеймен», — деп айтды дей. О заманда айтды дей: «Бу Тайбат», — деп айтды дей. Ай, Мадина шагьаргъа алда Тайбат деп айта болгъан. «Шу ер Тайбатдыр», — деп айтды дей. «Шугъар гележекде, иншааллагь, сен, сени халкъынг къувалап, къувалагъан заманда сен шу юртгъа гележексен», — деп айтды дей. ثم سرنا ثم قال. Бир дагъы биз юрюдюк дей, бир дагъы бир гесек. Юрюген заманда бир дагъы Жабрайыл малайик магъа айтды дей: «Тюш, намаз къыл», — деп айтып, мен бир дагъы тюшюп намаз къылдым дей. О заманда намаз къылгъан заманда магъа сорады дей: «Сен билемисен къайда къылгъанынгны?» «Билмеймен», — деп айтдым дей. «Билмеймен», — деп айтгъан заманда айтды дей Жабрайыл малайик: «Бу Туру Сайнадыр, оьзю булан Аллагьу Таала Муса пайхаммар булан сёйлеген ердир», — деп айтды. Сонг бир дагъы минип, бир дагъы юрюдюк дей. Бир дагъы юрюген заманда бир дагъы магъа Жабрайыл малайик айтды дей: «Тюш, намаз къыл», — деп айтып, мен бир дагъы тюшюп къылдым дей намаз бир дагъы. Бир дагъы сорады дей: «Сен билемисен къайда намаз къылгъанынгны?» «Билмеймен», — деп айтдым дей. О заманда айтды дей Жабрайыл малайик: «Бу Иса алейгьиссалам тувгъан ердир», — деп айтды дей. ثم مضى حتى أتينا البيت المقدس. О заман дагъы да минип биз юрюдюк дей бир дагъы бир гесек, Байтул Мукъаддасгъа етдик дей, Иерусалимге багъып етишдик дей. О заман биз Иерусалимге етишген заманда кёп малайиклени гёрдюм деп айта, кёкден тюшюп гелип. Магъа, мени булан ёлукъду деп айта, кёп уллу сююнчлер булан, уллу сыйлылыкълар булан, Аллагьны янындан гелген сююнчлер булан магъа ёлукъду деп айта бу малайиклер. Булар айтма да айта эди: «السلام عليك يا أول يا آخر يا حشر», — деп айтып. قال قلت يا جبرائيل, гьей Жабрайыл, булар магъа этеген гьюрметни маънасы, магъа этген кююню маънасы не затдыр деп айтып сорагъан заманда, о заманда Жабрайыл малайик айтды дей: «إنك أول من تنشق عند الأرض ومن أمتك». Биринчиси деп айтгъаны, сен къыямат гюн болгъан заманда ер юзюнден лап биринчи тиргизилеген адам болажакъсан сени умметингде деп айтды дей. Ва биринчи шафаатгъа ихтияр берилеген адам да болажакъсан, дагъы да биринчи шафаат этеген адам да болажакъсан деп айтды. Дагъы да сен ахырынчы пайхаммарсандыр деп айтды, сени умметингде ахырынчы деп айтды дей. Сонг биз бардыкъ деп айта межитни, Байтул Мукъаддасдагъы межитни къапусуна багъып. Къапусуна баргъан заманда мен тюшдюм дей буракъдан, буракъдан тюшюп, мен бу буракъны байладым деп айта. Шу къапусундагъы бир солгъугъа байладым деп айта бу буракъны аркъанын. Сонг межитге гирген заманда онда гёрдюм деп айта, бары да пайхаммарланы, элчилени, пайхаммарланы гёрдюм деп айта жыйылып. Жабрайыл малайикге сорадым деп айтды дей, булар кимлер деп айтды, булар бары да сени къардашларынг, пайхаммарлар деп айтды дей. Булар бары да магъа салам да берип, шунда эки ракаат сюннет намаз къылдыкъ дей. Эки ракаат сюннет намаз къылгъан заманда Жабрайыл малайик мени къолумдан да тутуп, шо ташгъа багъып, гётерилеген ташгъа багъып алып барды дей. Шо ташгъа багъып баргъан заманда гёрдюм деп айта бир арив басгъычны. Оьзюню аривлюгюн сыфатлап болмас йимик. Бек арив эди деп айта, къарагъан сайын къарап турма сюеген кюйде. Оьзюню ташны, басгъычны бир ягъы якъут ташлардан этилген эди деп айта, минеген затны тутагъан яны. Бир дагъы бир яны зубаржат ташлардан этилген эди деп айта. Гьар басгъычда гьар тюрлю-тюрлю, гьар минеген ерлерде гьар тюрлю-тюрлю сыйлы ташлардан этилген эди деп айта. وهو المعراج الذي يهبط منه ملائكة الموت يقبض الأرواح. Шо басгъычдан тюшедир деп айта Азрайыл малайик де адамланы рухларын алмагъа. Сонг Жабрайыл малайик булан минип, мен къанатына да багъып, кёкге гётерилдик деп айта, биринчи кёкге багъып. Биринчи кёкге гётерилген заманда бизге сорады деп айта, кимсен деп айтып, Жабрайыл малайик айтды дей, менмен деп. Сени булан кимдир деп айтгъан заманда Мугьаммад деп айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман ихтияр болуп биз гирдик деп айта биринчи кёкге багъып, къапусу ачылып. Сонг гирген заманда биз Адам пайхаммаргъа ёлукъдукъ деп айта мен онда. Адам пайхаммар булан сорашма да сорашып, салам да берип, биз дагъы да гётерилдик деп айта экинчи къатгъа багъып. Экинчи къатгъа гётерилген заманда Ягья пайхаммарны да, Иса пайхаммаргъа да ёлукъдукъ деп айта. Уьчюнчю къатгъа гётерилдик дей, сонг уьчюнчю къатгъа гётерилген заманда Юсуп пайхаммарны гёрдюк дей. Дёртюнчю къатгъа гётерилген заманда Идрис пайхаммарны гёрдюк дей. Ва бешинчи къатгъа гётерилген заманда Гьарун пайхаммарны гёрдюк дей. Сонг гётерилдик де къайтарып алтынчы къатгъа багъып, сонг онда гёрдюк дей Муса пайхаммарны. Сонг гётерилип дагъы да еттинчи къатгъа гётерилген заманда Ибрагьим пайхаммарны гёрдюк дей, оьзю де Байтул Маъмур деген Каъба уьйню къаршысында, еттинчи къатда Каъба уьй йимик малайиклер таваф этеген уьй бардыр. Шо уьйге таянып Ибрагьим пайхаммарны гёрдюк деп айта. Шо Байтул Маъмургъа гьар гюн 70 000 малайик гиредир деп айта. Бир гирген малайик къайтып шо Байтул Маъмургъа гирмейдир деп айта. قال عليه الصلاة والسلام: فأبى جبرائيل إلى سدرة المنتهى، فإذا هي شجرة. Шо Сидратул Мунтагьагъа етишдик деп айта Жабрайыл малайикден. Шо Жабрайыл малайикден Сидратул Мунтагьа деген ер шо бир уллу терекдир. Оьзюню япыракълары кёп уллудур. Шону бир япырагъын дюньягъа багъып къуршаса, шону къуршаса деп айта, бир савлай дюньяны бир япырагъы къуршап къоя деп айта. Шолай уллу япыракъдыр дей. Шону салкъынлыгъын ким 100 йыл атны уьстюнде юрюсе, шо салкъынлыгъындан оьтюп болмас эди деп айта. Шолай уллу, уллу ердир дей шо Сидратул Мунтагьа деген ер. Шо Сидратул Мунтагьада бир дагъы дёрт оьзен бардыр, гёрдюм дей, дёрт оьзенни гёрдюм дей. Экиси ичинде, экиси буса ичинде, къыр ягъында эди деп айта. Мен пайхаммар Жабрайыл малайикге сорадым дей, бу ичиндегилер не затдыр деп айтып, муну аслулары женнетге багъып бара деп айтды дей. Ва къырдагъылары не затдыр деп сорагъан заманда, муну аслулары дюньягъа багъып гете деп айтды. Бириси деди Нил оьзендир, ва бириси Нифрат деген оьзендир. ثم انتهى إلى سدرة المنتهى وأنا أعرف ورقها وثمرها. Шо Сидратул Мунтагьада кёп малайиклер бар эди деп айтды. Оьзлери женгеткилер йимик йыртылап турагъан, алтын женгеткилер йимик йыртылап турагъан кёп малайиклер бар эди. Оьзюню малайиклерини санавун бир Аллагьдан къайры. Аршгъа гётерилген заманда Аллагьу Таала мени оьзюне багъып ювукъ этди дей. Ювукъ этип, дагъы да пердевлерин ачып, Аллагьу Таала оьзюню нюрюн, гьайбатын гёрсетди деп айта. Аллагьу Таала мени юрегиме де салып, мен Аллагьу Таалагъа айтдым дей: «التحيات لله والصلوات والطيبات». Гьар бир гьюрметлер де, салаватлар да, яхшылыкълар да, аривлюклер де бары да Аллагьгъа тийишлидир деп айтдым дей. Сонг Аллагьу Таала магъа жавап берди: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Аллагьны саламлары болсун, гьей пайхаммар, Аллагьны рагьмулары да ва баракатлары да болсун сагъа деп айтып, Аллагьу Таала магъа жавап берди дей. «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين» деп мен де жавап бердим дей. Аллагьны саламлары бизге де болсун ва бары да яхшы къуллагъа да болсун деп айтды дей. О заман Аллагьу Таала айтды дей: «Гьей пайхаммар, гьей мени досум, сенден къайры гиши чи, сенден де, менден де къайры мунда бирев де ёкъ. Сен неге бизге ассаламу алейкум, бизге деп айтдынг?» — деген. О заман пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин умметни тилеме башлады, къардашлар. Бир-бир риваятларда геле, 700 керен айтды дей, 700 керен бизин умметни, бизин умметден гечсин деп айтып тилеме башлады деп айта бизин пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман Аллагьу Таала айтгъан: «Мен сени досум этип тутдум», — деп айтды дей. Ибрагьим пайхаммарны досум этген йимик. «Сени Муса пайхаммар булан сёйлеген йимик, мен оьзюню мени яныма гелтиртип сёйлетдим», — деп айтды дей. Сонг Аллагьу Таала магъа шу ерде 50 намаз борч этди деп айта. 50 намазны борч этип, Аллагьу Таала булан мунажат эте туруп, оьзю Аллагьу Таала сюйген чакъы заман ичинде мен Аллагьны янына мунажат этип, сёйлей туруп турдум деп айта. Сонг Аллагьу Таала магъа буюрду деп айта: «Сен бар, къайт, мен сагъа умметинге берген затланы етишдир», — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оюна гелген заманда гетмеге тарыкъ экенни, о заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагьу Таала нече бек билеген саягъы Аллагьу Таала айтды дей: «Шу Аллагь янындагъы гьайбатлыкъны сен дагъы да шолай гьайбатлыкъгъа ёлукъма сюйсенг, сен намаз къыл», — деп айтды дей. «Шу намаз этме башласанг, шу мени янымдагъы даражагъа етишерсен», — деп айтды дей. Сонг Жабрайыл малайикге буюруп, Аллагьу Таала женнетлени гёрсетди деп айта магъа барын да. Женнетни ичинде ниъматланы да, гёз гёрмеген ва къулакъ эшитмеген, ойгъа гелмеген бары да ниъматланы женнетни ичинде гёрдюм деп айта. Дагъы да магъа Жабрайыл малайик гёрсетди деп айта жагьаннемни, жагьаннем ичинде бугъавланы да, шынжырланы да, ону ичинде азапланы барын да гёрсетди деп айта. Сонг Жабрайыл малайик булан мен чыгъып, затдан да, къатлагъа, тюпдеги къатлагъа барып тюшме башладым деп айта. Алтынчы къатгъа етишген заманда Муса пайхаммаргъа етишдим дей. Муса пайхаммаргъа етишген заманда Муса пайхаммар айтды дей: «Аллагь сени умметинге не зат борч этди, гьей Мугьаммад?» — деп айтды дей. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мени умметиме 50 намаз борч этди», — деп айтды дей. О заман Муса пайхаммар айтгъан: «Сени умметинг бек зайып, о 50 намазны этмеге гючю чатмажакъ. Бану Исраиллеге де Аллагьу Таала берген борчланы юрютюп болмады, гючю чатмады. Сен Аллагьдан енгиллик талап эт, Аллагьдан енгилликни тиле, сагъа енгил этсин», — деп айтды дей. О заманы пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къайтарып гётерилип барды деп айта. Баргъан заманда Аллагьу Таала бирдагъы 10-ну тайдырды дей. Сонг къайтарып гелип Муса пайхаммаргъа хабарлагъан заманда Муса пайхаммаргъа айтды дей, 10-ну тайдырды деп айтып. Муса пайхаммар къайтарып айтгъан: «Сени умметинг зайып, гётерип болмас. Бирдагъы Аллагьдан енгилликни талап эт», — деп айтды дей. Бирдагъы 10-ну, бирдагъы пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гётерилип, бирдагъы 10-ну тайдырды дей. Шо тайдыра, тайдыра туруп, гётериле, тюше туруп, къайтарып, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бешге ерли къалгъан заманда, о заманда да бирдагъы Муса пайхаммар айтды дей: «Сени умметинг зайып, гётерип болмас, Аллагьдан енгилликни талап эт», — деп айтды дей. О заман Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Къулту саалту Рабби гьатта истагьяйту». «Мен Аллагьымдан тиледим уялгъанча», — деп айтды. «Дагъы тилемеге уяламан», — деп айтды дей. О заман Аллагьу Тааладан тавуш гелди деп айта: «Гьар этген яхшылыкъгъа мен 10 керен даражасын артдыражакъман», — деп айтып. Ай, гьар бир намаз этген саялы Аллагьу Таала, шо беш де намазны этген саялы Аллагьу Таала 50 намазны этген йимик савабын берер деп айтды. Сумма инсарафна маа гьатта Жабраил ала яфтуна ва ла яфуту гьатта инсарафу. Мен Жабраил малайик булан бурулуп къайтып гелдим деп айта. Бурулуп оьзюм ериме багъып. Шолар айтгъан затны бирисин де пайда этмей, бирисин де тас этмей, мени эсимде къалгъан кюйде къайтдым деп айта. Къайтгъан заманда шо гечесине къайтдым деп айта, шо гечесине, бизин гечелерден шо гечесине, шу бары да аламатлар болду деп айта бир гечени ичинде. Эртен болгъан заманда, эртенлик этген заманда Макка шагьардагъы Аллагьу Таала буюргъан етишдирсин деп айтып, Аллагьу Тааланы къырыйында болгъан затны етишдирсин деп айтып, буюргъан буйрукъну юрютмеге деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам хабарлама башлагъан заманда, муну Макканы, Макка шагьарны капирлери бары да инкарлыкъ этип, мысгъыллама башлады деп айта. Мысгъыллай, мысгъыллай туруп, Абубакар асгьабагъа гелди деп айта. Абубакар асгьабагъа айтгъан: «Сени досунг Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам кёкге гётерилдим деп айта. Аллагь, Байтул Мукъаддасгъа бардым деп айта. Гече булан Аллагьымдан гёрюп сёйледим деп айта. Шогъар инанамысан?» — деп айтды дей. «Шо оьзю айтамы, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтамы?» — деп айтды дей. «Айта», — деп айтды. «Айтамса, шондан арекге баргъаныман деп айтамса да, мен шогъар инанаман», — деп айтды дей. Шу Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарын янына чакъырып, бизге берген савгъатны мекенли кюйде юрютмеге, жамаатлагъа юрюп къылмагъа Аллагь тавфикъ берсин, гюч берсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Шундан насигьатымны битдиремен, къардашлар.